Azul fell-awen, tanemmirt-nwen almi i d-teqqimem yid-neɣ di tedwilt-agi. Ssarameɣ belli Sidi Ṛebbi ad d-innal ul n yal yiwen, yal yiwet i d-ismeḥsisen. Lbaraka n Lmasiḥ d lehna-ines ɣef mkul tawacult i yesteṛḥben yes-neɣ. S leqder d lɛezz i d-usiɣ ar gar-awen, i wakken ad cerkeɣ kra n lumuṛ n wawal n Sidi Ṛebbi. Di Linǧil n Matta, Lmasiḥ yenna-d awal amezwaru s wass i d-yenṭeq mi d-innejmaɛ wagdud, yenna-asen: "D iseɛdiyen kunwi i yunzen." Axaṭer tagelda n Sidi Ṛebbi nwen. Tagelda n Sidi Ṛebbi n wid d tid i yunzen di ṛṛuḥ. Ur nezmir ara, ay atmaten, a taysetmatin, neɣ ay irgazen, a tilawin, ad nissin Lmasiḥ, neɣ ad nissin abrid n Sidi Ṛebbi ɛlayen s tmussni-nneɣ nekni, neɣ s tiktiwin-nneɣ nekni. Aṭas i yettnadin ad issinen Sidi Ṛebbi s lefhama-nsen, s wayen i ttwalin di tudert n yemdanen nniḍen. Mi nekkini bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, annect-a ur d-yettas ara kan akka s sshala. Lmasiḥ yessuter-d i wakken-nni ad nili d wid yunzen di ṛṛuḥ. D acu d lmeɛna n wannuz di ṛṛuḥ? Ay atmaten, a taysetmatin, ma yella ur nesteɛṛef ara nekni, neɣ ur d-nerri ara s lexbar belli tiktiwin-nneɣ ur zmirent ara ad ɣ-sqerrbent ɣer Sidi Ṛebbi, dinna i zemreɣ ad d-iniɣ i d-tebda tfetteḥ-d tewwurt n liman a ɣ-yawin ɣer tudert n lebda. Yenna-d: "D iseɛdiyen. Yefṛeḥ yes-wen Sidi Ṛebbi almi kunwi tunzem, almi kunwi testeɛṛfem belli ur tezmirem ara ad tesweṣlem ɣer tmusni n Sidi Ṛebbi." Nekkini zik ssumneɣ belli Sidi Ṛebbi yella, umeɛna fkiɣ-as ṣṣifa n wayen i s-fkan yemdanen i d-yezzin. Umeɛna xas akken i steɛṛfeɣ yes, ulac lehna deg wul-iw. Annect-nni ur d-yewwi ara lehna deg wul-iw. Akken bɣuɣ xedmeɣ, tella yiwet lḥaǧa tekcem ul-iw, treṣṣa dinna, d tugdi. Tugdi-agi ansi d-tekka? Ilaq ad neḥṣu belli tugdi mačči sɣur Sidi Ṛebbi i d-tekka, tusa-d sɣur n uɛdaw, win ur yebɣan lexṣara n tudert-nneɣ. Yebɣa ad yeḥkem ɣef tudert n yal yiwen, n yal yiwet s tugdi, i wakken-nni ad nili seddaw uzaglu-ines. Xas akken i nebɣa ad nexdem lumuṛ n Sidi Ṛebbi, akken i t-xeddmen lejdud-nneɣ, xas akken i nebɣa ad nidir tudert tadeyyanit, akken meṣwab lḥal seg wulawen-nneɣ, umeɛna lehna ur d-telli ara deg wulawen-nneɣ. Amek i tezmer ad d-tas lehna-agi? Bɣiɣ ad d-ferqeɣ ayen i jerrbeɣ nekkini s yiman-iw, ssarameɣ d ayen ara iskecmen lehna i yal yiwen i yettnadin s tidet. Ilaq ad nili d wid yunzen di ṛṛuḥ, d wid as-yinin ur nessin ara, ur ẓriɣ ara, d wid ara ineṭqen s igenni a Sidi, as-inin: "A Sidi Ṛebbi, mel-iyi-d abrid. A Sidi Ṛebbi, mel-iyi-d anwa-k." Ma yella seg wulawen-nneɣ i t-nettnadi, yenna-d wawal-is, yenna-k: "Nekkini ttaǧǧaɣ ay d-afen wid i yettnadin seg wulawen-nsen." Ilaq ad neḥṣu, a wid i d-ismeḥsisen, belli Sidi Ṛebbi yedder, belli Sidi Ṛebbi yessen-ik, belli Sidi Ṛebbi iwala-k bu qbel talalit-inek. Iswi n Sidi Ṛebbi, ad t-tissineḍ di tudert-agi, u ad tiliḍ yid-s i lebda. Xaṭer ihegga-yak-d amkan. Ur s-qqar ara luleɣ-d kan akka par hasard, luleɣ-d kan akka ur ẓriɣ ara sani ara tedduɣ. Ilaq ad teḥṣuḍ belli Sidi Ṛebbi mačči kan yefka-yak-d tudert, umeɛna ihegga-yak-d iberdan d iswiyen deg wagi ara tedduḍ, i wakken-nni lehna-ines ad tili yid-k. Ur tezmireḍ ara s tudert-ik, ur tezmireḍ ara s ddiyana-inek ad d-tqerrbeḍ ɣer Sidi Ṛebbi. Yenna-k wawal-is: "Denben arkelli, ula d yiwen ur yuklal ad ikcem tagelda-inu." D Sidi Ṛebbi i d-ineṭqen. S tidet, newwi zerriɛa n ddnub n jedd-nneɣ d Adem. Annect-nni yemmerka-yaɣ i nekni, nettumerka, neffeɣ si tgelda n Sidi Ṛebbi, tettraǧu-yaɣ ǧahennama. D tugdi-nni n ǧahennama, xas ur s-d-nerra ara s lexbar, i ɣ-d-issawalen, i ɣ-d-ittawin tugdi deg wulawen-nneɣ. Ddreɣ acḥal n lesnin nudaɣ, ufiɣ belli lehna ulac deg wul-iw. Ḥaca tugdi n laxert, ḥaca tugdi n timlilit n win i yi-d-ixelqen. Tettunefk-iyi-d tegnit almi umneɣ belli Sidi Ṛebbi yessen-iyi, almi Sidi Ṛebbi inuda fell-i. Yefka-yi-d tagnit, akken i wen-d-nniɣ, mlaleɣ-d kra n yemdanen umi neqqar imasiḥiyen. Di tazwara, bdan heddren-iyi-d ɣef Lmasiḥ, nniɣ-asen, annect-agi ur d-yelli ara di tmurt-nneɣ, ur d-yelli ara di lejdud-nneɣ, amek nekkini ara uɣaleɣ d amasiḥi, ddiyana-inu ur tt-ssewṣleɣ ara. Mbeɛd, seg wawal ɣer wayeḍ, fehmeɣ-d yiwet lḥaǧa, belli imasiḥiyen-agi d wid ur d-nettawi ara, neɣ ur ndeggir ara, neɣ ur nettfurṣ ara imdanen i wakken ad amnen, umeɛna d wid d tid i yettcerken ttejriba-nsen akked Sidi Ṛebbi. Mi d-cerken yemdanen-agi amek i d-usan ɣer Lmasiḥ, nnan-iyi-d yiwen wawal i yi-ɛeǧben mliḥ. Nnan-iyi-d: Sidi Ṛebbi yedder, Sidi Ṛebbi yessen-ik, ma yella tessawleḍ-as, tnudaḍ seg wul-ik, ad t-id-tafeḍ. Nek nekkni ncerk-d yid-k ayen i d-nedder, tura keččini jerreb-it. A wid i yi-d-ismeḥsisen, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, aṭas les philosophies, aṭas n yemdanen, aṭas n ddiyanat i yellan di ddunit, i ur nezmir ara ad nextir kan akka. Ur nezmir ara s tmussni-nneɣ kan, neɣ s ṛṛuḥ-nneɣ akka, d yimdanen, ad nissin anwa i d abrid n ṣṣeḥ. Ilaq ad d-yili di tazwara wannuz. Annuz di ṛṛuḥ, ad nesteɛṛef, ad s-nini: A Sidi Ṛebbi i yeddren, ur k-ssineɣ ara. Aṭas n iberdan i d-qqaren belli d abrid-ik. Kečč i tessneḍ-iyi, a Sidi Ṛebbi. Ssawleɣ-ak-in i wakken ad d-tbeggneḍ anwa-k, d acu-k. S wannect-nni, nekkini d-qerrbeɣ ɣer Sidi Ṛebbi, ɛeggḍeɣ-as seg wul-iw. Sidi Ṛebbi ibeggen-iyi-d anwa-t. Ahat ad d-tinim, est-ce que teẓriḍ, neɣ est-ce que twalaḍ, d lḥeqq fell-awen? Ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Mi d-cehdeɣ s Lmasiḥ, mi steɛṛfeɣ s ddnubat-inu, nniɣ-as: Ili-k d Illu-inu, d Sidi, tugdi-nni teffeɣ ul-iw. Cfiɣ akka ass-a, deg waggur anda i ttuẓumen di Remḍan, xas nekkini lliɣ ur ttuẓumeɣ ara, meɛna tugdi tekcem ul-iw. Acḥal d lesnin ala nekkini d imenɣi gar-i d yiman-iw, axaṭer tugdi-nni tebɣa ad yi-terr s ddew n txatemt-agi ur nelli ara sɣur Sidi Ṛebbi. Lḥaǧa tamezwarut, mi yumneɣ s Lmasiḥ, cfiɣ am ass-a, yella-d d aggur anda ttuẓumen yemdanen i yumnen s ddyana nniḍen, ufiɣ-d iman-iw belli ur tuẓameɣ ara, yerna lehna n Sidi Ṛebbi tekcem-d ul-iw, mebla tugdi, s leqniɛa belli ttwasellkeɣ. Ilaq ad neḥṣu belli i yeswan irkelli, ay atmaten, a tiyessetmatin, d lehna. I lehna ur d-tettas ara ɣer tudert-nneɣ mebla ma nunez di ṛṛuḥ. Mebla ma yella nesteɛṛef belli ur nezmir ad nessewṣel s acemma. Ilaq ad neḥṣu belli asiwel-nneɣ neɣ tiɣri-nneɣ yettarra-yas-d Sidi Ṛebbi. Ɛzizeḍ ar ɣur-s. Teswiḍ. Yefka-d mmi-s ad k-d-yili d amsellek. Ur d-yusi ara bac ad d-ibeggen tazmert-is, yusa-d bac ad d-ibeggen leḥmala-ines ar ɣur-k, ar ɣur-m. Qerreb-d akka ar ɣur-s, nadi-t s nniya. Mačči d nekk ara k-d-yinin amek ara txedmeḍ, mačči d wayeḍ, umeɛna qerreb-d di tlelli, siwel-as. Ini-as: "A Sidi, ur ssineɣ ara amek ara ak-in-anaseɣ. Ur ẓriɣ ara anwa i d abrid. Mel-iyi-d anwa i d abrid." S wannect-a, Lmasiḥ, s tezmert n Ṛṛuḥ Lqudus, ad k-d-ibeggen anwa-t, d acu-t. Anez di Ṛṛuḥ. Tagi i d tiɣri-inu. Steɛṛef belli ur tezmireḍ ad tessewṣleḍ s acemma s tezmert-inek, s unadi-inek, s tmussni-inek. Umana, qerreb-d s wul-ik, ɛeggeḍ-as, ini-as: "A Sidi, efk-iyi-d lehna-inek. A Sidi, sekcem lferḥ deg wul-iw. A Sidi, efk-iyi-d ayen i ttṛaǧuɣ ar ɣur-k. Mel-iyi-d anwa-k, d acu-k." Netta s yiman-is, almi d azemmar, netta i ixellqen igenwan d lqaɛa, d ayen i d-neqqar. Umana neqqar-it-id kan s wawal, ur t-nettidir ara, neɣ ur s-d-nettarra s lexbar. Mi la d netta i ixellqen igenwan d lqaɛa, bɣiɣ ad k-d-iniɣ belli d netta i k-ixellqen di tɛebbuḍt n yemma-k, d netta i kem-ixellqen di tɛebbuḍt n yemma-m. Yesɛa-yak iswiyen di ddunit. Ur tteg ara taggara i tudert-ik. Ur qeṭṭeɛ ara layas. Umana ḥṣu d netta i d abrid, d tidet, d tudert. As-d ar ɣur-s. Ili-k d wid d tid yunzen. Ilit d wid d tid yunzen di ṛṛuḥ. Amnet belli yettnadi fell-awen Yillu Sidi Ṛebbi. Yessen-ik anda telliḍ, d acu telliḍ. Yebɣa-yak lehna, yebɣa-yak leslak-inek. Bɣiɣ ad cerkeɣ lferḥ-inu yid-k. Umana mačči d ayen ara ak-mleɣ nekkini. Nekk ad k-d-siwleɣ ad tjerrbeḍ akka i t-id-jerrbeɣ nekkini. Ad k-id-swiɣ di teɛwint n tudert, ssawleɣ-ak-d i wakken i keččini ad tt-tɛerḍeḍ. Ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb mebla ma tɛerḍeḍ-tt. Ssutureɣ-ak-d s tlelli. S tlelli ara d-tqerrbeḍ ar ɣur-s, ad tɛerḍeḍ, ad twaliḍ, wa ad twaliḍ acḥal yeswa. D netta i d lehna-inek, netta i d lferḥ-ik, netta i d tifrat n iɣeblan-ik, akka i d-yella i nekkini, i d-yella i yal yiwen d yal yiwet yumnen yes. Ma yella qerrbeɣ-d, ma yella hedreɣ-ak-d, ssutureɣ-ak-d kan ad tfetḥeḍ ul-ik, ad tnadiḍ s nniya-inek. Ur k-d-qqareɣ ara xdem akka neɣ akka, akka i d-nniɣ di tazwara. Nadi. Netta yessen-ik, yettraǧu ad tezziḍ ar ɣur-s. Ssarameɣ kra n wawalen-agi d ayen ireẓẓun liman deg wul-ik, ad k-d-yawin lferḥ i lebda. Amin.